Kucing-kucing terpasung. Leher mereka dililit rantai besi yang besar. Setiap hari mereka dipaksa menarik gerobak berisi bongkahan batu yang berat. Lelah mendera, lapar menyerang, haus menyiksa. Mereka tidak boleh berhenti sebelum selesai. Ternyata anjing bernasib sama. Mereka semua sudah tidak tahan. Anjing segera berusaha melepas rantai kucing sekuat tenaga di tempat yang tak terlihat penjaga. Satu persatu rantai di leher kucing lepas. Anjing menyuruh mereka segera melarikan diri. Namun kucing enggan lari jika anjing masih terkekang rantai.